Droonid ehk mehitamata õhusõidukid leiavad tänapäeval kasutust peamiselt hobi- ja professionaalsetes valdkondades. Hobi valdkonnas võiseldakse dünaamiliselt lennates FPV-droonidega, mida kõrvalvaatajal on põnev jälgida, kuid piloodilt nõuavad meisterlikult drooni valdamist, kiiret reaktsiooni ja suurepärast ümbritseva keskkonnataju. Professionaalselt kasutatakse drooni enim valdkondades, mis on inimesel kas liiga ohtlikud, tülikad, kulukad või kõik eelnev kokku. Droone kasutatakse videolõikude ja aerofotode kuluefektiivseks filmimiseks ning erinevate seiretoimingute teostamiseks. Seiretoimingutel mõõdavad droonid erinevate objektide suurusi, paiknemisi, kiiruseid, taimestiku vohamist või ilmastikunähtuseid. On oluline, et drooni lend oleks ohutu ja häiriks keskkonda võimalikult vähe. Selleks tuleb drooni ennast mõõta ja testida. Lennukiirus, mass ja müra peavad vastama klassile ja kaugpiloodi pädevusele. Muidu ei ole lendamine lubatud. Testida tuleb drooni võimet säilitada oma funktsionaalsus erinevate elektromagnethäirete korral ning veenduda, et droon ise ei kiirgaks teisi seadmeid häirivaid signaale. Drooni alamsüsteemidel peab olema tagatud piisav töökindlus muutuvates keskkonnatingimustes, nagu temperatuur, õhuniiskus ja päikesekiirgus. Kõike seda ikka selleks, et õhuruumis saaks toimetada koos erinevad droonid ja kõik tegevused oleksid kõrvalseisjale ohutud.